Komunidade Xineza Timor-Leste selebra tinan foun ba dala 401 ho reza hamutuk. Komunidade Xineza selebra tinan foun Xina nian ba dala 401 ne'e, ne'ebé tuir kostume komunidade Xineza nian iha loron 1 fulan Janeiru tinan 2023 ne'e, reza hamutuk ka sambayan iha Xina Maromak, Bairru Formosa. Prezidente Asosiasaun Komersiál Xineza Timoroan, Kathleen Gonçalves hateten, hafoin sambayan iha Xina Maromak, komunidade Xineza sei lori siokollu ba Embaixada Xina iha Timor-Leste no kontinua ho serimónia iha loja sira. Ohin loron primeiru ba kalendáriu xineza, Ano Novo Xinês, ne'ebé selebra ho dala 401. Nune'e duni, tuir tradisaun kulturál xineza ne'e, ami mai halo sambaia iha Xina Maromak nia fatin. Sambaia ne'e ami mai sunu lilin, sambaia i husu fó hato'o ba ita-nia fatin sagradu ne'e, hato'o katak ohin loron espesiál ba Xina komunidade iha mundu tomak. Depois ami lori sai ita-nia balon sai, Dragon Dance, atu lori ba loja-loja, ba Embaixada Xina, loja-loja sira-ne'e para ba hala'o serimónia iha loron espesiál ohin loron ne'e. Kathleen Gonçalves hatutan, ho tinan foun komunidade xineza iha Timor-Leste, enkoraja xineza sira hotu halo avaliasaun ba servisu ne'ebé durante ne'e hasoru dezafius, nune'e bele hadi'a di'ak liután iha futuru. Tinan foun xineza ba dala 401 ne'e ho siokollu ne'ebé ho signifikadu iha esperansa boot ba xineza hotu, liuliu Asosiasaun Xineza iha Timor-Leste, hodi hadi'a fallansu no dezafiu hotu. João Carlos Marito da Costa, GMN.